of the moon. The angel of magic and prophecy. The color is white, silver, and crystals. Kankania wadani seba. Sakatim pobi. Papa wakweti sebubu maba. So ni bonu ansana ukomu sokomu ansana unyinio woni pabi anim nansi kokroko a waton tentan ya chiria singina ewie ye pejao. I feel like speaking other tongues. Abeja fortness ya frame wa hini ni ama kwancha. Ewia du baako pepepepe na dwumadie baso no. I think say ye nyina no obi abedi adanse the way we si so asem ka asem bia asem do so asem no efe na empenifo bebre sese yenka nche wo se the way we si fa onyame asem e dada no menya mete so na hinya ye kese no Ghana ha o se bo baso Ghana potifo nyina tawochi aso fo nyina tawochi lawyer fo nyina tawochi judge fo nyina tawochi judge money edumapa na wiei mazifo ne Central Market ya Damas Dubai fo nyina ye chiamo do we mo sasom osu be ma se dicham sufitem dicham sufitem ne kwasem yesi wo ma bie mu papa ye chiawo mu papa ana mazi post office na makro o mo su tie pa na yakopon hira mo because mo mu ni wa ni ho etinya mi hira mo pa se mo hwe yen eno beduru ya na ku yakuse odidi de bia wo hyebo a onni kai so se ni kakama me na me jeje ko jeje wonya kopon hira wo da wo ko ni mame da se yesi etuo no anya chiginafo a na eto mo so mo bom homodin mutie sofu mame premai ohini adazo obieti na pokwa bena de uche wo nyina eno kure ni wa kire se wo ye be ma wuda yemu a kokuduro ni adwuma a wo ye no nyame ehu na wo soro bitua wo what ai me na maka no if I be a woman of God oda case number 1 Sylvia Edusi Poku complainant tafo ehia yeso Kumasi accused Elvis Kwadwo Dankwa Ashtown downtown call order in court ohini ni adazwa obieti o mame na botrema wo ba yesho yeso ayo Quran yo Bible yo podu apede
Pajami pe Bible. No so said the any say. And I knew who page o mu de mu kura Bible bi ana ma be twantro. Page akoso. I am a Sylvia Dusi. I am Sylvia Dusi Poku. Me kura me some Bible. Me kura me some Bible. Sa sama making. Sa sama making. No kretrodo. No kretrodo. Kontomponi. Kontomponi. Onyame boa me. Onyame boa. Order. Ohini adaswa. Papa. Ewie wa be to ma me de ne ha. Pacho asem bi ha me na me se me de bedam na maboa me. Ene say adawroma. Pacho me share about your friend Elvis Kojo down. Atiatom. Debia musia wo mu. Wa mu mu mesia mo da. Isia ne. Pacho Ashtown. Elele. Ashtown Konedia Don Park na me share no. Park so. Pacho na ko jogging na wo. Utie Ohini adaswa. Yo. Na me share no na me ka chen say. Me pese me di ne kofie. Hey. Wo shia be ma no. What's it? Pacho. Ayu. Ana me sem pese me di ne kofie. Ase wakoti akotum. Pacho me di ne kofie. Me papa abusuafo ho. Ti me ka se onye me ho ade na o se ahoade ne de. Pacho ho ade ne de. Sikeni o be wo ne hwe ajabo se papa ho. Opese African no sufu ni bia wonyenyen. Utie Opese okobo no kene chire no. Okre me ho ade ampa. Ode o se yoyo ekobo no ken no. Nyinsen de di kan bai. Di kan bai me yare sa nteche na kra ne uda me yam. Unyu hia no no we unya asen a ukonyemoye. Pacho me ni hia emfie na yachi. Na onyemoye. Pacho. Ese ne wabobo ho ban ya. Ahihye nuro ni bi etuetua bia na wadi bi firi ya na afidie wati atom. Utie Ohini adaswa. Tie no de nyinse na anye yi. Pacho. Na wankasa na ye de adwuma. Pacho na me ye bojabojaa. Pacho body banche ne wesi awade ye kwaso. Pacho. Mo to aso ba pa. Enti mekoda hospital no. Mi hwemu no na enye. Me na nyame fa ne krensie na na bedu. O atonso ai Fabi Junction hono. Ona hwe me. Na uni wei. Pacho ma me wo ho. We are you. Pacho mama. Ti nanka me hwe senka me na ye we nyina nanka ebia aseda bi kra senka obekọ me na ne ho kra kasa ebia na radio wona na nemu me da ase. No kre. Wanye bi ntema me na ne ka se me ne na warrior ne de o one tinem anase ba so be ware me kra hwe na manfa ma fie so ne ye na abe ma na ye no wanfa bu ama abusia no ti me papa na o gina mu jensa ne ka se da bi medical wo de dikan ena makofa de tosu mi no nti ye nhwe we kakra ebi ansesan ye be dey ebeba ena msana ne tana msana ne anyinsen we na mni ne nyinsen we ya chi na de ena ka ba ko no kra na ke ma utiri mi kokko e de asemo wo wati atomu ahu wo hmanim me de o ma me makresi o dujwara me medjuma makresi ye kum na papa na ati atomu no ye gfa ne mejira da kam ando eno sonu na grosso no wo hmanim Utie sofumame premai Ohini adaswa. Enti nyinse we echi mesumi obi amenyema me dafa ko me enti minya hwe so ni 1000 asere me enti minya hwe chop money crowd the bebro crowd wa friend no ade wa mo madwuma sa menye ade onya adwuma pacho ye car electrician o efitani ade wona ade me kwato adwuma ade me kwato adwuma me kurampo no on frefre me saa me ma metimi frɛ no se bia me yaro mra ka no ne mfa me nko hospital otimi ka onko ana wo banyem ada na wo ha me sa me nko ana me no wo banyem na ni nyina echi kakra pachan ya ba tan bi nso ahye ni nyina echi kakra ne no kro ni nyame no hospital ska de dru ho a no de ama me o ya de umu ba edru to de me ana na me to me nim sa oba de ntimi nkofa be ma mfa wo ha nyina enwu ni so tikakra me yare santi last time me koto children's hospital te ho de doctor ka say edro we no akoto edro no akoto enti me ba me wo 7 months na doctor say there be me condition na emwa to be me CS to de me ko konfanochi ti edru ha edu konfanochi me ni ayi kra na yi me ban ti na me di ho be 1 week ene kakra ti checking me bill na almost 37 million
37 million no or friend mama catch a mama so under 5 million pen ubenya no mama say 5 million pen ubenya saying first one sana anti bi aboaye wanya aseda bia no me so de mini bi unim se awiemfo me mini bi me kofa seskawe na mama koji asole bosia oh sofu bi mama di kan koji 8.3 akobu atopa no 8.3 ma we ya mabe mo ye crown guess you 8.3 no ana obem mama mu 200 cedis akode ye di asem ana ka 6.3 6.3 Kevin kwaje no fa no koto reception akonwa mu na mchechire ni samoduem o ma me ani abre wati baby on kwa de be ko reception ultimi high program fa no si reception akonwa no oba paka sa ochia 200 cedis ana ka 6.3 ni ya twena se me benya enfie mienu ene aboso mensom unchia nti kasenya musa atamso ne ete ashta ne nya ntu nkotena atafo nhia iso na mama ka chewo se wakonya dan ni bi ne se dan ne 5000 nti wahu se bi ne wonti pe 1000 so no anya 4000 ti pe bi so na enkope dan bi kama oba benya baabi ada wakache mama se woni bi na mama ko pe obusia Sylvia brano nyo ne neti patro na me ne neti edem by me efie na yete na ya busua fie ba me hwe asetena na omo ne meti ofie wo na metena ho emfa ede asetena se ni nua ma atifie hobi na wo no de na wo mpade wa na patro na nye ne sa omo se me na medi me nua me nua be ma ne sika me na medi me mani nua be ma na nhwe wo mo na do omo de omo so omo wo mu ni obi nua me ma so sika enti on se mi front mi phone am kwotena ma me nchen ho enti me beda na me ko eno ko me beda na me ko kra no eno kra mo se me be junso gu gatem na se me soro na se me ntwitwi gatem mo de ma no be twitwi gatem te fro me jai hoda ma na ho bi ana me di enti me ma me kwotena nhia so no oba ho me kwa na me se me ma ne ma we fse ne ye ni suban ye ti ashan ne mama me ni 2 ye e free e dan ne mo enti me ye na mka chen se me ma ne ma na mam se da bi nya hwe wo ne no oba wo de ma ne ma fe oba ene ye na no ye na ashan ho no sa ne ye na ene wo ye me hwe mo me se ma me kwa ansa na ma me ba dan ne mo dwa to a me kwa ansa na ma me gi me no enya asam ketwa Sylvia joining Nkomo uko school do say Mutie so pacho me wie Jesus pacho David obiakrema da wanum ne otongo no kwa no ne brofo ewura base waboko wuro wefu aboje sami ensetu aboje ase eye boja wetri wedi condemn ewura de no bo afo ate ogo heaven abetene jensenifa Mutie ohini adaso wasema ye me ya me ba Sylvia nyame ho kase enti oba ne ye na oye no eno a no oye wonsesa amama ka otimi ba so oma awia o ma no pa oba anadwo oba amanfo ada no no wusu gate ade wono nsa pachan we here no wusu gate nti omo de efie na eto aye so no omo de complaints ba na eba ana adame ba wadwuma mu na mbeka cho sa me pa wacho de wi o si be fie wa obeye no yete obi aka che akyenanko chanko ene so ene bi atutu bibie me yetumi ma me se ma me ne okofa sa eska no wo he na osa de akohan dan ti men si fie obiem wo se me de wota be baba madwuma mu ha me de ade ba hyiw tirimaku na me sisa kasanya mu nso na medical abana adwuma mu wo ma meto no me koto na boy bi ho ana me cheche mu che no osa da na me ma beka ma asama kire boy no oba ne ye fie na ye lighter sentina why isum timeti so obi bom kokoko fie so bi akwa adwuma na aka me ne akola yinkwa ana ma me bi timi bie na ye ono no mabo meti no aso metiri nwim na odi meti behwe dem na ma me bi fe na na abrafi na opie free de no sa branti ada na wo yesa na wabo obi fie na esenke ni anka wo beku na toa ne aka so obi na ba beku no
unwari no waye enhuanimu keke ti saade na wo ye no mebi nsi biem sa ana enwumre na wo ne namfo ba maame no nam se nya maame na wo so be pana cho me maame ena wo so be pana cho we so maame bete sa asem no wa amfan nyansesua nam si dabi how now de mi kom no ano makasa saa de bi obi ti masem me pese esi if se kasa ne dɔɔso me pese me kasa ma me nya akode opekasa ana ma me nya akopekasa ntina me de ba na if se kwan na ode me fa so no me di kan ka chane so onfa abofra ne ko to school na me start madwuma if se hwa wo hwa akora na mani nje ho ehwa no se sika na ode ba no panino pacho da bi ketwai na panino pacho panino de nya ono ne papa ne ketwai papa na chese wudi kan pachai ba ko dada pachai enti ono ne de ani tirimi kokko esi usu pachai no friend say baba we pacho friend nan techua ogro ana say comfort na dula ogro di toba odi nan techua pachai on ne to hwan pacho ne maame bi wo London no de na to na maame London ya o ma ne kakra de me pacho minim so one ne o ma ne kronfama enu ntino wei no ne hwe no o ma ne sen o ma de bi obre 30 cedi na sen ye waye bi 30 cedi no bibia nka ho na wo so asede ne sen me ma sede ne sen me de ma ho den boa e wo kwan be so aba se mimi ni odi machi o ye teacher ni yenya no mimi odi machi yenya Elvis yenya me ba Elvis wa homa me suma me ne nkasa hello Elvis hello Elvis that is say hello odi atoso monzanye se mbenya na kasa pacho me ma ho den ne se mimi ni odi machi wa chese me ne be ma we na setene man kasa no o ma boa me kwan bebre so kwan be so se medidiem men akra ne ntari hjem akra ne if akra ne yare kra Elvis hello Elvis yes good afternoon but how are me pacho na ho te say Achoboko PSA me pacha wo maame ye fra me wo hinini me ye adwuma osompa wonim Sylvia yo what the assembly abeda me na wo si de bia wo mo 30 cedi ti me kwa na me se no de nka wo bo ho moden eye na wo si bibia nka ho na mbusa ne se wono so ne mmoa wo de boa wo ne sen wo se ni nua no mo boa ne kakra akra enti de wo kan wadawroma wo bibi kafa ho wo se akola ne hwemu no enye na baby odanso ka wo upe baby ma wo da ya wo ba so mpa ha IBJ producer lie me pacho ne ye twen why okay me da se pa nya me hira Sylvia o se ye musa se wo ha pa wo de ba ye ne se tie me ha ne se se mo ko fa me ma no na mo ni wo mo wo a ma me nka no krenchira wo se ba mo so mo wa sede o mo so mo responsibility Rutie ohinini ada abemu wa afa no so wo fefe eye adwuma wodi biba wo so wo bi esa wo de so de boa no why ye nya ne nyina mo wo mo so se wo wo bi se wo beye aburo so afan bad ono so ye no eye se wo so support anti ana pacho de o kan e wom pa BC ba ya ye bebre ambient minti minka eti die na pese se die me pese wo ye ne se me ne na setena no emmoa me eti wanya enti won hwe ne ba no mpe dan ma ne ba nem even phone crampo ekuta me use no wose ne ba yare makona damfo akogiska wo de phone ahwe apa phone na chese ni suban bi nye oh what me catch me say one day abonte aduane de on pop banku ne tilapia no ma wo say o ma me 30 cedi a day se fa bi ye banku ne tilapia o se banku ne tilapia on de odi na bonten on de oni
me ka tell say sa 30 cedi no de mama anopa awia nwumra akra no ensu ntimi se fa akra ne ko school mama nyako 30 cedis every day bosom ye say mo mama me patch on 900 9 million a month mama nyako why ye bi patch on minim sa Debbie boy no wo ye bi nti yam hwetie e ya botre se woni ne ntra biem se ni su ban bi wani nye ho a fine ye ntube hihye mla ma se chenchen ne kota but ni hwam ne die 30 cedis a day no so timi de akra ne to school ma eye me ka no kra kire wo abaya no wa pedrama wa is enough Mr. Champon see I can kra kire mo wate wo he ne me da ase wo he ni what treat sa topic bebre wo ha say enso eno na ekọ na eno aso na esan aba abrabo no senka ye bona enka akokọ motoma abrantie me yini se wanyini bebre na okran so no wo so sa enti se ya setem bi na nka mo tena na nka mo pebra body a enka tilapia ne 30 whatever no enka tumi no enka edoso ne won na mo de beto no ya mo de bobra sa won edidi dan na yo na nye edidi preko na de bia meka ema muntie me so ma mi atufu a me so mi tufu so ampa se ene wiase ya yetie anka ne no ye papa ne ya maame no ko afuo mu a wo mo kodo wo mo nya na ado eno bae no ba na wo mo to ne bi na be mani diska na gu ne botom enti wo ba no ne papa ne nyina na abobra apesika na wo mo de ehwe wo mo ema ene na mafo ya moba no me kan kire mo me si so no ya me ware ye no ma fa mi ti antumi kru so ya ware a ese se ye ba ko ne nyina ye bomu ena me kan wo patie wo mpenso ajai wo pa kasema nkasa yie me mfa ho enye be man ko na hwe eba o to nya be man ko na hwe eba o ye bi wo ko to aduane na wo hia no wo awunim akwan ya wo fa so wo hia no ena brabo ne se ne esitie obi ma 30 cedis a day ya 900 million oni akola ba ko na obapani papa no se na ode ma wo wow ne me kan se ni suban Mr. Champo di wi na me musa ni suban bi na enye eno ne ade na em se wo so wo tete ne kakra enne ye de katrema o emema na omo aba no se wantimi ankrokro wo mo na wo di hey a oba bi abo apron ana bebo oba gi no a wanhwe yi a wo ma wo nchen bi eno tie nhia kasade me ka se abrante no wa ya de wo so oba enti ye de twa no me ka se wa ya de o nanso se wo ye oba ye wakọ wo ba ko wo sa wo ne to so mienu different mema enti wo be kan yakosa eno na se wo di tu ho fo wo na me tu fo se wo di tu ho fo why ababa me why wo di tu ho fo a na wa ka fa ko wow no akafa ko se na be ya abrabo no betimi ya abo na nkonya fa na efa se amwa abrante ne de wo ye be ma memma akoko ni bie no ya se be ne medirachi ye mai na ya na ye hu amane ene se ne su banya wo ba se ya ye betimi na kasa so ho na ye tunufo na so abro ho ase na ba bia ya moduro no motimi apemo akọ animo eno na be bo ate mam nya ko how many years Bacho mo 36 years. Huh? No one fair. Who was I? 36 years. Start away. That's when you're 20 years. Who go for 10 years? When you're 20 years. Mami na ko mo. May 21st June 1987. Mami na ko. One fair. Hey. Na uku nso was I. Ono me channel. What channel say? Me channel 2 years, ono 35 years. But some fair no how I dream say bia. This mami na ko one fair. Enti why mature. They were kasa no timi say o you be an dream mo ado. Enti che say kami pom be kasa o ye young go ye go nsu adwuma. Because when you're 20. Wo de mami akore. De wo kan. E wo ma ye kasa. Why? Ye ne be kasa. What? Be rest assured. Mama bibi an how. What? Ma Mary. Yo, judge me that's it. Ashtown a guy. What Elvis. Yeah, na debia me ka say bema oye me mobo pa ye me ma omo ne ma wo a omo antena
na we wa ha na anya aware se ekoya aware a obi nhye dante wasem ema wadapa enadi abrabo no emu odin a kire se emema no enhye dante mi ntwan ya kosisi obenya ne ho ansa ni enyame de adua nipadua no mu enti na ohu oba senepa ya na enhye danye se owo bia brosoa because se me check ema ede mema ba ha dodo na omo ya ade o mema ne ya ade papa omo ya ade o because ebinom de ahyehyɛ ho a se omo nya ade mu nya no a enkanka omo kwa akiri papa benam se ase mo anka momunti na afe ana akoye emma ne se mekire ne pa ena ade a emma be ma ye mobbo eni se oba person o kire se oye irresponsible na kire se omo suro sa dede ebo no enti ya no omo ta ebo omo ho modern pa de ade de obenya bia wuram de ba sa de a emma ene maya yesu ye ma pressure eno ka ho bi no omu jaye no so obeye se ya fe bedru bra person o settle no ware no na aye nsem na fe osuro na fe omo ewe akire nso so abo ohu omu ntimi entu aware anamo ka aware anamo de oba kakra be ma na kakra na nka mo keka bom na mo keka bom na koye se ma wo wanware me wanhwe me banti matwi ni mu onfa se mra wa asese wotena se na asese 30 cities ya okay bo so me 9 million o na sa adwuma ya ansa no dwuma nso so to da bia enye ni da bia ne beba da bia ne beba so ahu se nye de wo kan se o so tilapia ne banku no ope a waye ne ho premaya ene ayi a in fact 9 million no senka 9 million a month no mote ena oya ma na wo dada no se oba na wo de nka edoso bebre anka mo bebo bra pa enti me de me tu me mama manefo se ya mo chese mo mia kakra na mo nye ready na mo ne ema ne entena so obanya ti ne ho firi ho kotena ne maame nchen ne na busua nchen de ane wawu enti mo fa nya futuo pa na moa bi nso ananka wo ya de pa wo bo ho emoden eninti yesre pa se ya the way ya futuo ya na mo bread do pressure no ya na eso na ma no nso etwa wadapa ma ni etwa wadapa na ni America ne se meba Sylvia oye matured pa wani ate wani abie aye yinti efiri ha ya wabey bo modin a kakra bia ode beba no tutuniye why all be nso so ye nim se ye de bi be ka no ho ye be ma nani aba no ho so mo said your be fie be woso don pressure na ode ma no no na ya ode yesa eninti Sylvia ni ebe ka ni se ode said ye aye bia no oba no obeso ni mu na wahwe no na aboa na nso hihye ho yie se mo ware na ye yie dia because mimi hu se wonim nyansa se nka mo ware anka obeboa ne pa ama mo abrabo akoso why yo abusua adwumako bi se wo pe emrantie ne mabaawa ne wonu ma ye dwuma ene ye kan nyina ye de onipa bedie anunti se wutumi koba ne kura ye ni monyam obi ade ye yera fie wa ye mfa mehyew wo se fra homen 05 44 44 44 53 na chese 4 ni yes 6 05 44 44 44 56 na 53 02544 44 44 53 nenya djuma na ye na sumdwemra Universal Natural Clinic ena every woye intini no mpemu adwuma kyerese se yade pa ejejewo wo ka se no mpemu die Universal otu asede kudeku e de maw na wo ho tow mfidie nwanwaso no de ye adwuma Ghana faji yatum yade te se malaria typhoid hepatitis ayam cross eno de ohunu na wotu che ya watonsu S line
yɛbɛnbɔ nsuo mu wa frɛ yɛn 0556 244 102 and 0200 158 272 nene ye monkomo zipay o se e kwan fofra e fa so a ye di sika kra ya azabi enim we di e fa phone no a no dial star 270 hash option 1 je hu nsem tie bi udem abra wo send this scan ho a na no di obebo na option 2 also send 10 million bi a o che o 10 cedi zipay die ye boy emrane say GAD and it has so herbal clinic Dr. Elder Owusu or say glaucoma, eye pressure, low vision, cataracts, myopia, congenital effect adie bia kwaye how e we nipa ye nikosua ho no e we bre Dr. Elder Owusu onyame ama ne tumi na ode aduro be kan na ho ato nye no nko se diabetes stroke njoje mujabroso emema tedua seye prostrate typhoid koko infection malaria tipayeden ting afesis yade ne body fibroid nyina no onyame ama ne tumi o takrade Port Cortes Ebon Bishop Porter's Girls School Quadraso Estate Park and Cryotabora Alaji Walako Junction for Dr. 0559 901 234 and 0596 198 884. You see it in God we trust. Tell us far enterprise for and a day be dear powder black and yellow abedjama so esaya dear will be a one woodrow na edwato one would draw be mistakenly wafa overdose cholesterol ya dear ye kum nipa sumo gentry ni munina fabi gun sumo na no na emwa wo sabo num ebeboa wo afi ebema o ha obi e da so wo fry kutu ntimi nta wanum senya hangover fabi gun sumo na nom wo halitosis fabi gun brush ni so fa choose na emwa wo yemu bubom no onum ya na yefuna kotedin yo modjuma me pachew wo benya bi e wo Freddy Mens Danny Heba Apidank Colinak Misty and a Blessing Rockwa yes fraying 0243 943 413 NS Heba Industries Nedi NS Ointment Aba stretch marks pimples razor bumps foot rot chicken pox ringworms eczema with the enemy atotom pampa sabwa mampam and sanwina jowedi aboso enye unyini so with the enemy say ya eye NS Heba Ointment ya ginedi utirimu na abomu ebronte hoa nante tale mpabwa na pro ni nyina pebi NS Ointment na mwa na enu so akini ya awake natural capsules obani bema no e my immune system ni nyanwoden na fe ubema tadua mu be yeden udu sinani mu awate atono e bema watimi adwo so yie na watenka no beba brayo mu hawo ni nyina da e be ye firi ho na untumi ni die no wadidi me pa chawo oba penfo nka ho wonya mfinhyadu yenu so a wonka ho ubenya bi e won kran Kings Walk Herbal Repash Ventures Tinatet Herbal Baseline Pharmacy Shops nina Nisi Pharmacy Rich Jones Koforidria Gabson Pharmacy Delight Pharmacy Drug Right Pharmacy Benal Pharmacy and Koko Ouskobi Hillside and a BB Pharmacy Kaswa Tribe of Judah Kumasi Danieba Missy Eba Colinak and a fee Habme Pharmacy Chris K Eba and so Ubenya bi ewo Freya imo amupendo so promu 0245 079915 and 0276 537 701 Kanisa enche Dr. Bertrand say usisi ubrayom candida gonorrhea chlamydia brehaisia ene yade bi ayensa yade wo nemu no kanisa na fe bibi ne namoyam moja ni ne frusan ye ni nyina kanisa ebeboa wo ye wo kaneshi tachiman ye wo kenten taxi rank Kumase
Colinac, Danny Heba, Freddie Menz, PFE, Ukanshi Drag Lane, Nana Boachi, Kubedia, Yushko Heba, Jeff Heba, Pene Heba, Kanisa Mankasi, any Cape Coast, Takwa Was, Ebrijo Fie, Sunyai, your Cap Heba, Nafe, Moamu Pendodono, 0247 887 436, and now 0202 990 943. D4. Judge, me abano where me trans why ni me Judge, ne kwasem. Yesa yenya bande asem ne bae. Na obepe empenye dwene. Na ono so dia kan de ye ho. no kwase. Onye mistake kra. Depi. Ne mum ne bi wona se ya antene nsi kwan mu a. Emfa yedie embre no. No kre. Ababa wonyame adom abo ahofe kama. 37 years de wonyam akwakwa. 36 wonyini fine. No so ofe. 20 years. Me kwa me hwe no cassette me kwa be ba manum. We are very cute woman. Na on to tuni me yie. Said ye be ya. Enkodrum pempe so a di and ahwase kase bebre no. The first one. Ye fan say anye ayibia wahwase. Ba second one dey o se wugina. Se second one so anyina, wo third one no. E se wugina kura o. Aye say o fourth one no bebre. Eti ye besre me nua bai me dofo yi. Se tutu bia e wo first one mu ebufusem me da wo ka. Utoponi so we so to ye mame aprapre ntokwa we kasa course sa ne meni nyina no eye adia emua emaba woni mlante no ene mlante no matumtum hwia papa kwa ne da se na onye papa eti ebesire se maba na moni mlante ne tie no se monum kasa ye da mo se bi mo yinfie no eto abrusan yo eto ka o edum kwa abruchire o eti se be makwa ne wonye bia ye wo koye faso ne be makasa No kwasem. be man wonye bia ma no ye wo koye faso ne kasa wo frɛ no so woni bi wo de wo do atakwa na nyawe kate no onu obese twa no frɛ wo o ade wo de wo ye de na mi apanso ja obende e kom de me you matter what mo bi dia de fe Enti sabro fi unsesa no. You matter what to say. me touch na man no Ayo, eno so so wo de ne ye Belgium and Holland Britain. That's what you wouldn't do. And maybe they need Libya. No matter what. No matter what. And you matter. Yo. Eti je besre ye maba wono wofie. Ye maba wo monti so mutie yen. No kre. Sabi e memma no ye no mutena ni tenetie. Oh, and then you be me be de be can you be me be na fa na so no nyem. Fine, one after 4 years. Do say baba. Na so no so hwe. Waka se wochi. Se bemei onyi se wie na bema sabio onyankopɔ beside dem se ma yiminsa be de minsa afre no omla samado a wo be yeten No kre. e de na be ye wontimi nkosi obi so ana ntimi nkoda obi ka ana ntimi nkosama mpomu se me wure blem chop money eti besre mo bua ye no yesi eboa mo eye mo bua oba na. ade ye nyina edi nam eti emaba wa mo mo yen yesi emu mo ye nya bi mo mo ni so because me mo bia on so wale yo oni emani makoma ko 4 ye bona koma 30 series enkwani 4 30 series ma me ne ye pattern a wasa wo 5 aka 30 series na de bia akole de bia betie swatase e sort ho etie besre yankase bebre no na enye sawo na nso do obenya ma wo no fani gi sum na in case bibi fufuro bi ewo akira wo so de atafedefe ayeden aye akora wo so kosku na so won hye nyini papa bi asa akora wo kosku de no bi hu to bo ase home na tirase na wo nipadua ne wo kra no fasi ho ne beauty ho na obi ti ho abema na dwane esa beto awo so atase na de ekan obi so baba won so wo ye ne ya eya na omu ayi omu ekum dada no no mani sato de akiri emrantie se ye fo obi let's see ne da sorry ni ebaba mu a yesu yinya komapa e mama no Enye asede. yinya asede 36 wo yibi me ka so ojebi na so ma me 36 wan fa mbom me ka say akrobobo pampers and the pampers ba ko almost be 6 series me ba chota say Na ni nyina so de sentimi ko ebe ma na. jeje wata ro me to ase na so yetu mo no kai aha mutu mo mo ne fro yetu ka so fo e me ma mo so mo ma ba ne kakra so ene emeba wa wo be yomuti eti no bobo no ono ani ti ni kwa na almost be 15 20 series wo sie siri wo ye obeto sure
obeto pant obeto entoma kakra blazer kakra enti ebesere mo boa ye de emrantie nanso mo mpegem kakra na yesu yetimi trasia ya bompa ya ta memanachi emmuso moduma koso na wo de wo furu pem de obeye no de se wo yutwopo nto wie da bi watawroma wo de yesremo mumwa ye aba ne fa nkurimdie enso nya adwuma heaven abai aw psa why de wat nyame nhyira so wajai de wuye bia ba eye why de pa menya hotam wate issue kitu e bia busuafo a mo heaven aba enti ye ba mo ma yenko ye birthday simra okay na birthday sinambra na kanisa ye birthday si ya kanisa trust na Elvis aba pese biem na itumi boa birthday si na ready amofa ngusuma ye why ka kire pamochewa enne me birthday ni birthday me beni Philippa moa me first son na so aka na no listiki mo pegele Emmanuel enne we teacher ga guy pa oh school fees wo swade eya wo yana we teacher ga guy papa Philip baby I will be ama me we show ati unyame man kwatenten ya hodi wo ai we so ye se wenya akon ever love ka chire obi ana ai ka chire de se ne agona de birthday se onyina me se de list no bre ne fie no waje aba enti ever love nsuni abai watobom we ma Millicent ye ma mi wa America ye show it na koma so paya sem papa ma mili na wudi wa wude ye stre osuru nhira onyame mobrohunu kwatenti ahode wom se onfa nom na kokọ wanim ai ye ma wa wuda papa onyame onhira ena we ye Patricia Basoa owura Kwame otu ana Kwame Asari bra Kwame Asari ena ewish no se o mana woda pay ye mama Patricia Basoa no so America abruchi member bi obia ena wodi na woda yesre onyame hira enso so ede emano ye da na se obaye school fees wen ye beko kanisa na ye nko computer so edwadi imra school fees no so no be me ya tumu anu si ya obi benya nso a ne free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho oposo yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdifo ene wode be miemia kakran ko sisa wonso benya wayare ana wodie no eye chidi yade malaria typhoid yade ni bi ana hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana make am for dia mawo ye fu yade de eye munketo akra yare bia e hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo animdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsu mu ha wokọ wanim kakra won sani faso be hu Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244 102 ana 0200 158 272 Universal Natural Clinic na minti ubenya wayarisa Jimmy D ekwan papa won sabetumi aka osika a wohia intemgyinafo biara wo ZPay so no won sabetumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so yi wo sika wo ZPay agent a eben wo na tua entity kitu e bi pe yi wo sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram a fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wi a wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika yen ho no nia wo pe na yeye bank for bepon na ZPay mobile money de ye boho abre biara Jimmy D akwenye bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho wo
di ho ya paa na nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita clinic e na wokɔ me de heba de mi nkɔ biemu ya kwa abre wobɛkwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omu da soronko nti masikyire ya de yi obetimi ahwɛ me mema sem so kɔfa mu o me dwonso so a me te yaw na sɛ ne machi kasa tutume na me nan so aye titriti ebetimi aye sunsumu ya de o o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi sɛ me prostate ho atɔkyema na me ti sɛ ne ne fa ne si dwame na mani achi woso me stroke kra sɛ wanhwɛ stroke de ne ho bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate ya de ho na omo kyerɛ kwan wan Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene di animhwɛ e wo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962 19 ene Tabita ya pomodini 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert ebusia yama ye ho akwaba na me bai evisa ya de papa waba wo se wo ma amini mebu hu so to no so wo ya dwuma kra o hye fita fo atade ene wo de aba show no say ya na ye pe no na ye nyina ya we Elvis wo ba me wo Bible mi wo Qur'ani mi wo bodua pede he ayo said it na we bodua de wo mi se kana wani che wo wa dwene nyewu Elvis peja kosure me Elvis dank da che dankwa chire dankwa mi kura Bible yi kasagua kasamunim me Elvis chire dankwa mi kura Bible sa sama me bekan sa sama me bekan nu kura trodo kontomponim onyame boa me Allah wallahi Elvis emi se maami nyako odi asema bedan na me de o maami obia o mpema asem ni nipa o mpe no kure o se o mani 30 cedis a day na me kache ni se waye bi wutie ohini ni 30 cedis a day ni bo so me 9 million akola keto yeye nti nkai so no so ye bibi no de support to fine o se dru ba bi akora ne be ko school any baby a obeda na komodiem no ka se bi se na ohun na muti abusua fi onua no mba na bi no ti ama nani anye fine o se wo so wo unya anger management wakoma nye wasese ne phone ya de asem a kuredu ababa we dia beboyu wi ya no se wutie ohini ni adazoa tie from the team de me ya no se phone de ma se na mpa ba ono odi kan se ada na se ne phone Elvis brawanim utwi kwachire ada na se ne phone ko ayo minipa mishina ma bi ko jis ka on hon se me mo na ko ma so bi ambo ko ma so o side no se gu mani ma se so phone me ya na so ma no na to ni enti anu na ye we ya asa ye me de bia no wo ha ma wonna ma na we sai ma no mo ka sare bi odu anu wo ka wa se odu anu wo ka wa bi no nta ta de na shi na ko ma Elvis me pacho wi ja Rastafari pacho boa Elvis na say me woman me ya re woman me ya re woman ma ja wo bisa mufa kumo mama na me mufa kumo shem na ma ja wo kumo mano school fees kumo ya bo kumo mano me ami wo ara mu se wo ya re o da ma ja se wo mama de me dan ma ship ba ja wo e chi mi na mi ja ene ama you know face no aye
ikakrabat ene de wiase enti se no o se maminya akose fa kran ko school na pe baby ma omona e wasedi ujitu me jitu de ba akwa ntimi kasa e dum pamu sana enti me akra ni ka peso onya 3 years me kan see that maminya ako o se akra ni nya 3 years me pa chomenti ase de enti amenti ase ne se 30 cedi no de bremen ka se swa by ye woni ma bi wo ho a me ka cho se eniema na wo ye me untimi hwe me eso me no watena minim se ebeye me no watena sa emfiensia ni even ahoma kwa de boye ti kwa unto obi ma me da nti me pesa me ye madwuma na me hwe me ho eso me nya nipa fo me pesa me bo abre wa amro eso me nyini ndru ba bia ti fa money ko school sana no ati o sana no nti na me ko ye madwuma na kora no school no ko sia de na no ti one fan in kwa me ma me ka so obegye no ana me fro ka cho service me srew still usidi akwa ni sika ba no e bia na dwo afi na wo de ba me so ma me se ono wonya adwuma enti bi so scan me so abom de na fa brush so ka che me se oni bi wo ho enti se me nkoye adwuma na me fa ma akra ne de a minja na me se afi na me ko start obi adwuma na me nya adwuma wo mromu ya ma me ne se me wo ba enti onje me enti mi so mi ntina fie saa de bia sa na me hwe be ma anim saa tati siri me nka sa nyo ye ba emwa me kwan bi so no so de ma me nya ko ka ne so ewom se wo kra ho be ha eti ye nya crèche ya enye sa ti sua na kra ni ko sua but o so ni mu no no so akodi ni pa na eniema bi nketenkete te se diapers no ne ade no ono so atimi di aboa one ne nya adwen sa o me ne ya eti wo de ne beko oh me pe wasem ase wasem kan nya den ana wo ye me krokro de job na wade ne so kan pese me ka wale ni bi ma nya ko pese me ka wade no wo mpe no ade me ne na ware nyi e de enti me ma me mpene so me ma me mpene me woni ani die ma mabusia no me ma me kro mu no wabedi di matem wodidi me ma me atem odidi me ma me atem otimi no msa no abono de bicycle bewura me ma me dem hey na so ya crown sa Mutie ohini yesterday mutie so mama premaini ohini adazo yes you what ya to mu ana na go wada mpaswa no wa woro ne ho a ka be ti ohini adazo so to me the sakni wura dem ho dia wase woro ne ho a wo betimi edi no mase so mama premaini ohini adazo yes you what is sakri ko wura wase dem Elvis obo yam this kanu crow o de sakri ko ram ama me ka say on service no mu me senko obu mi ameda utime bo me ma me da hana wo da ha hey utime bu be di no me sha uko fia bia ka be bo na bibia me se dama de nche avis asa ufa bible na ukasa yo hey ufa bible na ukasa yo nyankopon hwe ye nyina o ese me onima bibia makata so ekwan a wo de ma foso no me nyankopon na bebu ye nyina ya ten o me twantonto so da de wo ye na meka me hu bibia na me no da no uni ama no kro mo ko fa sa be ma na bibia na me no da no ko ye ka so mo na ho mo na ba na me odoma ba wa foma nko si ba bia mama nyako Elvis or the masem how me de me hu ni sa bi da de nya masem me hu ni sa bi da mutie ohini ni mama nyako enka chi o be mo tumi we ne bade ye to bo ase o ni enka sem no anhwa na wankonya de ana still a umpe no me de be ma we dabi me fa do kra no ma wu hey be ma we de me ntumi o na no masem kra kunipa me ntumi wanya fofla na mama nyako me nya obi ono to onim se me peme masem me hia no mpacho obetima busa ne se da be no kai se mama nyako jiska ko to atale na dress mpo sheda efiensie ni CCS obey busa no mame what's it busa no mame Elvis ofa Bible o so maka to drosida me ko count me catch me say utimi de ma twa me mpo so utimi hu ma bi o crowfo we ma kama bi a me hia o me oba fon unhwe me ye ntia ka unhwe me ya ka bu se me oba pa
It's me no ntena biom. Yes. Hi dai ma oba na to me fo ma me. Na busia na me ma me kwaje yen no atwa ka. Eh mama nya kwase wo so. Me muntin film. 4 million na me de blame. How ma me 2 million film. Metia free me ntaka 4.3. Eh the 4 million so fa nye godi bo jo mani mo ka temi so won ntimi ni. Aya this can di. No, that no ye bi wa asame de we jida da. Nti oba ha na ka so one start. One start wo ba bi o. Was so me pa cho oboa. Me wo ye no na me kwachi ska won ho e wa asham. Na damfo watu kwan ko Dubai. Wone na damfo ni gina o se wo mo ye lie. Akotena ne kem. Ti na damfo ni tu ka me ma so gate no mo wo twi ka na me fe bo obi ama ye operation menya 40 days. Ne ma me betena ye dem ka che se me ma me fa so hye miamia me. Efru ade no busa ne se me wo ye operation be se ne wo ma miska se me fa hospital da. Etu this kan ba na me ka to service se me condition enye ka na de me hwe wo no. Ama ma ye ayi. Wo ka che me se wo ya if you go tie wo ya krampa. And I would be out pay arena then the fine Martin say me to me from a bed on to so but I catch say can let me show on my miss can me from hospital to this kind of buy na me say scan where dey me the back hospital and me ma me jira on the 2 million tell me ma me say me ma me so e bojo ni bi on fan hye ni dwam na me so me 2 million na me fan hospital can ya me so asam ne ko nya go bon hye nyina na me no do ban hospital pon me boka say ne ba pani no we are da be no pani ne say ne wo ba da be no no mu boka say e dey hospital upon boy na do ko boka obo patch obo ka say kana me tin 3 million ni akura no to e ma ni ka ska kwa fuma no wasa ko di 50 cedis 30 cedis fuma ni pa no wasa ko eh ya Jarvis nso ya kram 3 million be be kram 3 million nya wo bi ya enti say Jarvis so why say me talk him and dan say me change Jarvis chema de kura on sa dan me ba o dem ade na me so wata na me ka me be fa so wahye no na the real na ma me ni unu amusi kasa ka me be ya chiro mo se me no ba ne tra ade we no de ma me e de ade panties ayi lines be set man sheda mame and I no one na ka kire me say wash pant no broken heart abemu pant ate atunu mu ame akọ me pa cho da bi sumie nura ho ya bia pa chan nervous nso adai wo so kura adai me nti o ma bo abre wa mu no enti me se ko ba bi onyankopɔ wona makunu me ka kire wo ko ba me so me watete me saanye ne me watete me saanye ne enti me sraw pa chon me pa chon me nyankopɔ di ba wa chon nyako why yes argument mo asa stand di to free asa o sa person the bench wo ase de dross ni nie where dey say book dress we kwere say when monyam dress we dey say when monyam unya utimi ka cheme say me be ma de na ma o say mo ye discussion oboto na wo dey discussion na wo ma be nyako wo so broke heart na ma no aye drama wana man pa cho me de broke heart chin boy no ape na broke heart eno suti tomu ada na mu me ma no ana mu broke heart atomu wo de wo ye na me kasa me kan ba ya se ka jagu kan no wajabi maami emebubu be da be ne tatwa be me wa no daaye we operation ba ye no wadi ana no so ho ya so hawo me patron no kwade men kan po wa no daaye ache eno na ama wo kasa bebire no mahunu wo hawo na wa no wo be wati moko wa nachi nyako abrono ma oba fefe wo hwen se buronyini hwen wo be wo ni ono so sa wo sene sene hwen esete ohini adaso wati moko patron dada wana ti ma wo meni ono a na kire se wodi awuwe mu ama wo asemu a ywimu a na wo bane homode wo we se de wosi ho yi a ne wo da se gira so no a wo be wo so de pisi wasere wakai na anu anajo aya amoko hono hele ana ya duado sof mami ati ya sof mami premai ohini adaso obieti o ya nyako abrono ma wodi wa hoden meboa oh eno sofa ne sao na ya achievement what wa me usika kola na odi wo ma ubu atopade ya freni jatadie lioness lioness ya wode ma wo Elvis na me bai wonyi ni se bia wo so waja hyeso ama no na me na ni abre
asem da be na ba ko so ama no pese me ka wade ni bom ada wodo ma Elvis o me pese me busa nyako yemfa suban bia we ya kire wa wo mpe odopa wodon o ha bi no ha ma adwin too much me po ba kasa du an waka wasi du an you bi anka wo mpe dede sa me pesa me head am ene ye wasade wo ye de me pema me a if so futu am de ma wo tie ya if ska bi anka wo ni krom ha ba wo tie me wo nante ba me ho nhyɛ ka che me says so wa anya ya wo fan show bi ye wa asema ba ka che me no wo jai na mfo sam wo jai matowe ya obra ne be ko yi ama obie no ye wa na wo ye ho nyako asa unso waya prewa bi sei we ya de unim nyansa kasa yi Elvis say ye conclude da o se the phone wo be pa ma no wada ro wo be pa ma no on fa bi mele some you say me de no wanto krachi jade o kire no wo ba ye krokro njo fa de baby ma be ma obufu anhwe ho so na aje wo yere fun ahwe ene sika ben na o se wo je wo wa so ntim firi mu no dem say akran ko hospital you know operation no ma mi so akobo busi on dey na no say okutua na ade ma no enye fe wasi akobo besia yi wo yere free hospital eno so akam Elvis ye die ani da ben na say no enya ako kane ma wo hia no na ye musa no so de obetimi ade na wo me de hia me ne say sa sika na mma me koje ne if say because of say sika ne ti mma me say ontimi nkwa sorry if so see amani din even if ye tim krampo no de o ma dan no sa sorry ni bi no okọ e ma da o ka che me say wo ma me akoje elder bisika ana sika no be 2 years wo ba no kwa wanya mfie sei ana mo yi mo ni sa pacho busan me de ne ko social welfare ama ma me ne ka che ne say sika na asofo ne de ba wonim ba bia sika ne free o ka che me say sika no ontwe o twia de a ontwe o twia de na se menyem ono nko na bo me ho ka asem o ka kire me no say na 8.3 ana obrem ma me mu 200 cedis ana ka 6.3 Elvis pacho no de wa said me pa o chow se sika nti ama ma me pani mu ontimi nkwa sorry de eye nim gu asesem da ben adawroma then no one man time na isa akola no crèche no so a wo de ne be kona abawe akoye ko mo mi school bi nkam de ko na isa o mama kwan 14 next week nyako o si man 1 month o do ma mi sika no beba na nka o mu be makwan o mu bie nso a o de nantatwa nso be ko but many problem ujitum but o sika no daily ni de se de bi eba but and na o de aba but there be 2 days now but 2 days is kind of my Yimaya from where can we come no grazie so for mama is coming ni adazwa obiet you na de man sister ko ambetiso e de watch re mama me for mama ba wa yade on say friend na ba wa yade no de say bona o you be adwuma nyako 2 days chop money ni jeman nti nyame ya domo a ene bosome nyako enfrene ha no why pacho me enfrene ha no produce anini sa wo service mesre wa na ba bi obeda no edan no wo de pe wan yi ama no wo pe wan yi ama no no start adwuma e beduru ono so be so to ne ho out why pacho ti won pe obro no be so ho na ba bi wa ho odin betim on pe no we de bi obi benyan so nya be 2 times de ne bo ne be do 2000 nyako o se pedan a we be do 2000 why tu nya bi afre me why na ye mfre no na ye nkuti aka ma wate mesre akoda wo montem obi nim die be sichina nyako be me yes of mama premai ohini ni adazwa obie wo so sa akoda ya di akora akoda ni wo de akwaso nyina won tifia ni hu ni se onye nipa bone na ohia handle kitwa bi tinyako ukwe kodwene ho se bibi be yi a
say nye ye so na sestre na wade na wobegya ya wo frɛ no na wonya bibi akasa yi why ne sika no ne enye bete samlante no so mo bre ti so timi 30 series ma o daily se ne ba waye bi se de wonimu nyansa no se wonya adwuma wo be support no na kura no so ne hwe na ayemla ma wa wate ewrade nkan ho wate na wo tie ohinini adazwa o de nyabotre ye free one be kotu tobo na no so you be the shit why be your responsibility o hene maame ni nuanom ti nyabotre ma no wate Elvis me da see you why are the wate wo koi adwuma bi a wo koi yenye yi ebi mra bebre na nyesika no na somdwe mra kola ni nti why meja mo kwan yo Lucie ohinini adazwa baba yo pc yo ebusia say ya na ehwe na somdwe aba kanisa transe na bebo ni te oni fire course na say 17 to be we 10 minutes 27 yes my boss me da see obade nyame shira ene asamo no aye ikaka aye depa ma so over asem mani ade I never knew who yourself my miss out Mutie sofu mame kumai ye body to ne ko se de yade ahuti ne yade yenti ene ne yede apomudene a yatudin se kanisa eduro papa na ene ade ba ko eye me ahoahoa mame ka ho asem akere woni se ena no ye nam a ye konkran na driver ni sabi wo twi bashi na wofe how be abanu yam free kumase a ye kwaye ndu joso heyai no start say wofe lucky na me kanisa e wo kanim na me bie so me kase so beji me dia we nya wuduro na me am bie so na me num bie we nam so jadi na so num bi na bobobi yes nti me num ne ono so num ye no konongo na opese ogina emo koto aduane di obi an yem safe no wo twika ya wontimi no na ho ato esa wona madro ne bi show bag that's it because yade ya yenim baabi a how be betimi ato wo atoda kura mitimi di mijingoro hye mbotom yes ni nyina ye nduro ni bi na me timi di ama onimpa bi se be ya wonu bi ho to no a wani age kanisa heba center de ma aduro na gidi ni se yeto abuase adi nubna ni habama ekambum na watena se adwene ho se de ya kire wagire wo suku mu na de wo nana kire wo na de wo ankasa onim de mu wanya no okekambum mu a amaduro no yesoronko kane no a sebe yesi yetwi aduro bo so na mfifire firu ne yasone so no na no yasam bibi different but na de nyamiadum abafu mfidi aba ya ye difam ebi ye chimu ye buru ne ya ye kekani nyina bom se be ya enipa no mu a ahoden no ebesi pi na esita mesre wo a wutie me wo a wo heme kanisa no bowura drosto bi e benwo yade bi a ye hawo a wunim se what in din say yade ne ye krankro wakoa enko ede na wokon ya anko wonya no aduro nka wonya aduro a etidi say kanisa na onum a ade no a ye krankro no nyame be fa so ma wokon a ebekọ ama ho ato ani nti wodi agimidi fani say ma train no bebre matoto no ahodo bi a yesi eye we die na me kind of idea bi so say yade unse this from last month to this month no ko nyina no be me bia oba o be mo akola openi o kasa bo se uti o da be sole na uti pai o be sole na wo poso ye o ya o be sole na ase wa ye mre asa wo de o se wan kenya ho kakra ahwa be kase wo yade ama ne boroso eye weda na asesa but de be ma wo bo ho ban free sa de mekikan hu ene se wo banum kanisa enanu me ka kiro bi se senka yade no ye tu din covid-19 about this wusun afi we mu a ayanka ke yibe wu paka yen yibe wu acha obia but nyame yadum ene titinu a na anu bia na yade we ma na wo ka duro bi na obodin say immune system booster omo nyintum no mo nka ho asem na ye mo say agoro bi na wudie be na de nyame adum se wo ka wo ton yade bi aduro bi ho na ye ka kire obi say immune system booster ebusu immune system eboa kutie yare wa hodo a afa na de nyame adum onipa gidi e ma ne koto bi because onim se de wo ka no se mpo wanyare a ese so oba no ba mfiri yade ho kanisa me pacho betimi afre 0247 887436 0247
887436 and I said 0202 990946 43 0202 990943 Kanisa Herbal Center no mercy akudo abidan Misty Kolinak where be a yeton bibidro boni for when you dear banan koho be busane se ohene bemena anaso oba otia mesrew me pedo na yatu din se kanisa no na ubenye bia no na no a de ebe yama wo no wo na abedi ho adanse akira foforo na foforo nso aka ho asem akira foforo mesrew hwe uyo ba waya sita ya uya uyo ba otinkasa de bi ni namuyem uyo ba eya na wafichiri komu wo haw uyo ba otinkasa se wo mfi wachi bremu wachi kese ya uya na obra yo no nkoyie afi uye nyama no poso mpo bi nkan nso wadwen kyerɛ sɛ jabu uye nyama no poso be 3-4 months ni ade yi mada nso wo kɔkyɛ yesi wo nyam me pa kyɛw hwɛ kɔtɔ kanisa no mo ne yɛ hwɛ sɛ ade no a ɛma wade na muyem ama wayase ya uya na sɛ wodwene ho a wonti ase yade no ehunu wo ho no wo de to aduro yi na nom na hwɛ wotonom na wo hwɛ wobehunu sɛ obra yo no emma yie wayase na ya uya ade bi na ni na muyem ya wo se kɔtɔ yesi bibi di osi akwan no yɛ hwɛ sɛ bɛkɔ ana ebeyi afiro so ama ho atɔ afetie ɔbaa bi a wotie mi a wonim sɛ yade bi a yɛto din stomach ulcer yade bi a wonim sɛ wo sɛ ya yem kuro ana sɛ ya uyem sanfro ya obofon ya aduane to yem a na ya wo ya na ya wutin tinka sɛ aduane na to uyem no wa ya se nyina sanfuma uhunu hwano ka wunya ya nka wa nidi aduane kra so nkɔtena uyem ase gyina wo bo ma wo ye hwenhweren me pa kyɛw tie ni ye kɔtɔ kanisa na wo to wi a wo de ne ye wa wo bo ye hwenhweren na sɛ wo ayem kuro no wo de ne de sɛ wo ye ne sɛ numanse wadidi wo num ansa wadidi ene obi anso a ya opese obon ho ban firi ade wo de fa ne se wo nyare na mmom opese wo num adura ya to din se kanisa na ebon ho ban efiri nyare wa ho do ho de a wo de wodidi wi a na wanom na wo stomach ulcer anasa ayem kuro anasa ayem yefun yade ahodo bia no num no empty stomach na hwade se wo yade no asie ntu ana nyankopon ba fa kanisa so ebetu yade na se ama ho ato enu ene ye ka ho asem kyero nti sese a wotie me a woda wo ya ma waposo ya wo ya woda be so na se wuti pai wuti mai udududu na wo hwena sisi na de bia wo bowa na ominimu kwa ominimu se ya wo ya ho hwenye ye mesrew edura me ka kyerɛ wo na mama wanye gidie wo makoto bie ene kanisa onum a saa ha no a ya wunya ma eya na abeda be sore waposo yo mre ase wuti nka se wo kwa ominimu keka wo ne ade ni nyina no kanisa ni beyi ni nyina afiro so ma ho atɔ wo yo ba ma kase tintin tieti akɔkɔ wudi ese de wutie bia kɔtɔ adure na nom na nyame befa so asaw yade ama ho atɔ na ɛbɔ ho ban firi saa ne ɔma hodo ya mekekan bonuses ni bi ni sɛ wo ba ma begina ho pimem na wakɔnkodene na wayɛ bibi bia yi na mo wanya ahoɔden kwa so nkoso wo yo ba afei sɛbe wo bam ufie hɔ wahemfie hɔ yebesiesie hene ne bedi asɛm a wadi bim onni fo na afei yengu ni shiri ma enkoye nimguase mawo na enye etutu apunum na enye bibi mpoma na enye sei ne entu di ahodo mesrew kanisa enu na onum a ebeboa ema ne oma ahodo bi a ema enkoye no etimi asaw yade ma ho ato kotobi na num na nu na ebeboa kanisa herbal center se me pa kire se oba bi a wohimfi wontwa yopo sabi nsuo fufuo guo nsuo ya na brown color bi ya na yi sakato pampan bi wum uhunu ho ano enkoyie mesrew kanisa na pema ho aye wose na fe ayi pampan hodo ayi nsufin na ma osisi ene unioma hodo bi a wayase eye wo ya no mi wura mfamfa ho mi wura nyabotre position ni ye man na yie nka menye sei no na ni nyina ayi afiro so ama ho ato kanisa herbal center me pacho kanisa mesha baby bia ye ton bibidro mis pa chaw mesre wada roma bo wura ho busa se me pe kanisa eduro no usisi yade de ani infections ye eyi ni nyina firi so afi aboa ema yade ahodo ema moja ni nso na di umafiri sane yi na ho to kwaso nkoso fa no ma we na ye mere nti aka just 1 minute pe ye nsoro so fa no ma we 0247
0247 88 74 36 0247 88 74 36 and I say 0202 99 09 43 0202 99 09 43 Kanisa Herbal Center Kanisa Mixture ye no mesi ahodo me pacho Misty Colina Kabidan Freddie Mens and I have me and now say PFA pharmacy ewo akwan so heya uko new road wa Tafunu road wa ubusa say upe PFA pharmacy wenye bi pene heba ewo Cape Coast was ewo takwa and afi Jeff heba ewo mankasi baby bia obehia car bia eto bibiduro busa ne say opay kanisa no body ebe wadom ama hwato ohini yankopon ochira amen. Case number 2. Mutiye of Mami Premine. Charlotte Amponsa complainant Old Swami Kumase accused Kofi Johnson Swami Mekuru call order in court. Ewura your Bible your Quran your bodu ya pedi baby opedi bodu ya yo me hu anima abaji bodu ya so ni subai awo me pacho why nyabotre peja kwaso me Charlotte Amponsaka me Charlotte Amponsa mi kura bodu ya yi sa sema mi ken no kure trodo order Charlotte ewiade na hawo adawroma pacho kasagu wenim pacho mini boy bi na enyum boy no nhwe me pacho obae no oma miskan fa ko twa scan na sabi no na de maame 7 cases ai na woni ne tena di say ansa na wonyam no oya no abada me ho no o di me Mutie ohinini adazwa Ewurade wa beda ho no ayo dey no wadi mi kasegu adi ni ya so beda wa no ayo dey no wadi mi hey Charlotte Mutie ohinini adazwa wa jene nyana hey wa jene nye ana wa jene we okay ana wa atiatu jena so emeba ebusia dimpa eba mesha se malaria typhoid ene wanumu ato a untimi ni di na oni padua ni tutu die woni sasofo wodi aduraba ye wo gastro mixture na uti di no na ese say ayem kro o senti ye tue ni panuane awodo bebre ame ni pani gya eketwa bi eno ne nam so amadi mpade aduro nwanwaso yi sasa enyarwa nyina afri ho Meslo plus Mesha Brayomu how Odi na meye Odi na makra nso kwa ese wonyinsen usisi odi na beba agere wo fe ebi dia ya mutuo yeast infection vaginal discharges nini na da edri eye kejua ubenya bi o misty eba kumase jeff eba mankasim pene eba Cape Coast nimdie ba takrade nana boache enkrane tema ekus ewo ashaima 0248 778 899 mami abe oyo okunini oba ya santo awie brei wati apetete sekrante a wanunu banchi ya de ben se obe memu aye mere obe ma na fon aye hwea obe ma na twea kohyemu fibroid body ayemu kro henia etrunti kwabrane be mana kapis eni tuaso koko brayemu hawo sickle cell mujam yare ne hole in heart mami abeso no beto nchia oboni sedwie na low sperm count ne malaria ne ni nuanom de twia yehunu ayesere kra ye otano so apatrapa new site bomodian so be free Dr. Abey e was 0243 345 392 and 0506 460 208 Tabita Kumi Tabita and free was ukya de bia we free screening
prostrate any diabetes osabo any obrebo mu ha obeyi infections oba wo ni bema mu ha awo mu ha obema mu hyehyew na osisi mu ka odwe no o ma herbal treatment o twa massage papa bi kuma se osofola alignment hwa and crying Madina Firestone Footbridge takwa takrade sunyan so ye wo ho hyene so kuada free screening prostrate any diabetes 0260 196 and 0202 347 647 5G mizo ena ewo adwama so yenum bia nyam awoden no na ye dibi nso enum abodwuma 5G manager Daniel overseas ye ben Alpha Radio 21st clinic wa began supermarket about post office and manji Mama Esther Outcome Royal Ventures after Baptist University PNC Ventures and Omaji Taxi Station Nasachi Enterprises of Abinchi Koforidia Kwekuachre Company Limited Eastern Region Freno 0243 329 414 Afe KF King Jew Enterprise Rome Hotel Swami Kumasi 0263 752 944 Kens are Urakane de Japan and yet Tony Honsem if ya de bia Fidikasi so no nine kopim no sia I drew a yet TB possibility hour Dr. Alaji Mama do Baumia Srim Sage at out is about Maso press row with dear Mr. Digital Ukia de bia Neni Swadin Netrimu Possum Waton Diama delegate near Jenny Tumwa where him Frank Adiama or Sukukwama Nuku Nidu Kriada no Naya Eya Unsu TB 21st clinic or the we are the sciatica expert Charlotte was the Behemano Eya no Wabanon Wabeda Ushian away Wutie Ohinini Adaswa Nukromu Nadia Cranty and Nadia Bombo Cranty Ben Yadina Bremi Bombo Cranty Beni Kasegu Mike who fears Pachemino Unimu age Ewuradin Kopo Mame Abrewa Soliblan Anan and what yet to Memsajina touch walk away ye a man so to a one yomobo Yauko Fimu Nenakoda Charlotte wow say Kasegu Mike Bombo Cranty Beni wow say 4 the same we can 4 when it be my son how but baby de on hweme and 9 in our papa baako me son no papa baako when it be my baako na wo me son no and wakofa Johnson ya no so atia tomu awo Mira me pacha bai we wo de no me pacha me nana no na me pacha wo kafra na dwene ye Mira na dwene no enkwara abrema wo no be kakra na asrambore jo ye no nti wonyine kakra na ye no afete no wo na ni twi no nye te say ye nyina ade no na wo hwa na dwin mu ha woton nsuo wagi obi nsuo ton na me hunu se abema na agora ba ne nchen na me ama koma so na aba ante no na nka mani nye no ho bia adenti say de ma nti hunu ade bi ho a na timi so me boa no nti ade bai ma friend one wakocha ayino scam wakocha bai eke wo ho nyema ya atworo ma boka 2 million dia amana ko akohwe ne ho bibie ne wa ye frɛ na oba de obaye no na ana ohwe phone so abaye yi ne tift no free so oyi ne de na yi no bodi no me pa cho de metumi aka awo samante mame asa wonso di kokromotie kwa yi awo na me pa cho wo me de na wi free so me pa cho me sro mame mami me pa ade oba bibia na waka wai mate na asa kuku no abai we no ha me sa
me oyi free so no ɛdeɛ no oyi free so chief no free so chiefs ɛno ano no oyi free so no once ye wafidie so tie bibia ɛde be fie nti anadwo be ten na mada na wo mo frɛ me sɛ be ma no aba ho oba o sika da so wo kekam sɛ ya ha adwo fie ho sika da so ama anti ni twa no wi ai one city miensa 3 cities pɛ ɛkyɛ sɛ deɛ ɛkɔ no na ɔyɛ de adwuma na me hunu no na wodi meti anti no me hwɛ no asɛ deɛ esi kɔ no ɛbɛna da wɔkɔ doctor na ka na ɔkyi dabere mienu ane tam waso na aso aw me nso sesi a no me ni adwuma bia okura de so ayɛ baaberewa we nkanya wasɛm me boafo nyinaa no ɛwɔ nyame nsɛm nti me hwɛ sɛ deɛ esi kɔ no ano ɔden wo si me aw ando wo kɔ da doctor wa na Charlotte wo maame ankasa we ba ta o me ba na ne ba no ne maame aka wuo mu ya akyɛ ben fie ben nani aw nti no me nti nananom ni nyina wa na wo hwɛ yɛn me na me hwɛ nkwade egu me so okra no me tana wo me were kora ho Adrena Johnson so isa he na wo Charlotte yesu tumi ukɔhyɛ no wo bɛɛ boso me miɛnsa ekokuro bi so mokɔ he edu ababuje wankasa wo ba wa he mu yode wo wa he mu yode na wa wo miɛnsa woni wɛfo wo nana bere we na esuso mu wuto nsuo na wasan ma we nso abɛdaada abo abuja wo mokɔ he de ho no wote tu kɔhyɛ ho no de na mokɔ he ɛhɔ na ade nyinsa efiri bae meho wonyim ya na akɔdi boso me miɛnsa no na menya nyam IBJ producer ma Fred Johnson was say yesre mo am hwɛ nso obi wɔ mo wa bi ɔbɛboa Charlotte a sɛ nkola nta ade mu ni ade na watotɔ ne ma ba chede won tɔhwe awo won tɔhwe me pa tɔ de abanya atwra ama no de me ntɔe krata no ɛwɔ ne nkyɛ wa ha yesi efre na yenya no Johnson yesi wo mekuru empatemu hɔ ma yente wo nka na tumi fa wo hawo meto ababere wa wapɔ ne bra wi so maami ti wo su sebi na ni kura hu na de papa atai Charlotte Johnson wa de adwuma ba cho ma kuro wa de adwuma ho edan so wo toyo de dodo toyo de ene ba no be di mi di oni ma no de na fo papa se sweet bad de wo chiri wutie ohinini we wa hwia ka be sa kodi na do ha be to na so ye de wo chiri micro fine takwa micro ye ka se ko chiri ya wo be hunu ho won fa ye wi e be ko ho tietia me se champo me titi 2 minutes awo tena se wate why me da say sorry sorry ya ma me ya wote we swami dishe konkron pa maami uni no maami ai bro no efritire ko kantire no ne ade ase ye nkrofo ne bi fi swami enti no wo mo ye nkrofo ya swami sase no eye wo mo dia enti no wo ye obi asebi o mi se me ka wo abobra na akwada yi na ese wo ya jeje wonana no so no sebi won penim wase baby nti won de kan dia ni se wa fam na wo na wo a ene ma ya ode kwakọ wo no totoma no ma mi sebi o si wo bedi die sa kra bedi die so ne die abrewa ya na hwe no wo sama ne ntade ma ne ntuma akwada yi wu na se wo kwa me ne mu se wo miensa akwada yi wu na se wona na siesie no a wonye ni sa na hu se na ma mi otiwe o prema ni pa sa na me ka kire wo to vi kire ya o janitia eble ne ko aha fese enti no abrantie wonana ne wo se wa ne se wo de brafie won haw now de totone ma na kwara ne hu se ko twa scan kwara chese wo wia kana to so utumi kana to so wonu yo kan to so wo ye ya no wonyinse wo ye ya no wonyinse motu ye mo de do esibege enti abrantie yesraw
But to nema wa na won fa nkọ na kwọ no say wono so wo ba wiase no ye hia no kwan yes no ma Mary ntwa ne onyi ye wo enipa bi ewo ye community no mu a saa eniem klase ni saa no mo fefa omo paade efo anka and omo na sa rape nkrofo omo na fa nkwada under age ni ade no sa nkrofo na mo ye sa ade no mo hwe yie because we no oni chesenya ahode bi sa pi ba na dwene no enko yie ti etu mo nso amo nipa ete sa no fo se ya mo check wo mo hwe emfa omu ensie because wo jaina baby a obekwa akoduru no ne de obekwa akofa aba no e de kan be ba beto wa also enti sa nkola vulnerable people na wo mo nsem no ye stress ya momo omo ho ban na omo ankofa sa because nipa onene sa nipa omo ni omo nyem no omo nye responsible sa ono opade efo ene ode abefoforo sa nipa enu nti ye sremo a ye momodin sa ye bebo sa efuo yi ho eban because na dwene no yare ni ade wo bi sa bo no ho ban nya sa ode adesoa ene be ba beto so me da sa Abyss Jewelries Abyss Omrom obapa ewie mechia wate woni adwumayefo ni nyina oboisiki nyina wo ho na yenim se efiri ochina akomo beti Abyss nka e wo Sompa Nkomo so wono kwana Kate ya utonji welsa ibodo no na ode ne kase pa aba mrum e wono adihye market mrum inti Abyss minimi se wodi oni adaje unhwe TV kra tin kra no be ka kire difo jan me twane posi na yesre ye tiefo ni ahwefo mo am won kra ntade samna bucket ni deto ne ntoma ad be kwakọ wo no yin sumbutima ye mumma boayen be ko boye kura be ko kura na asim futuru ese konkonse ne osi kokko so anti ye be se yahwefo ene ye tiefo ye ka moye me ne me judge me mama kansa ne ma mele yesre mo obia metayechi enkura ho ne ma ene kakra wo beta eche be kokko na wo no wo de yensuye no ne wonwo wo wia afi obibia de be ye boy na ne de aye no ye be sere tiefo difo me sadda me sayem obia me bo me pa medamasi 05519319310548 hello Pachodin baby akasefri Pacho, good afternoon Pacho hi Sompa na we mama me Pacho na o yin fasai Pacho ye wo swame gina so ne yemfa number no pese oba na ai me pese nka me bawo who case me Pacho say who case ya na me Pacho ai gina so ne yempeke o number no Pacho gina so apeke your friend so abi je wamfa ya samu gina so me Pacho farmer producer hello Pachodin baby akasefri Mama Pacho me mama Juma maje osu ma mimi Pacho me di milia le oso me heya you want me yanko yo Pacho me chana abeja fona de me kane yo dei e me ma umo ya ta de na nye kra no na se ya se di na me ba na de na ye bibi sa no mo te so ameha school me ba de o chire ade o ho na na akwa no I have some men mananya sane de gade da we sane sane di ni tu otla UGC mo ene nsuo bi etoye e ko fa akwa ni di ni ko pie e ko pon pe he fa be enti wo ye obi ba ta enye afa na adwenye di enti na won so si mi ko fe na na ne koda so wo pro bi a fa so wo bobra wo ko ni afa wi se nkoda ade na wo mo ye sa na ya na ro fa enti wo mu nya me nya me hwe wo Yes, hello. Good afternoon. Afternoon, Pachodin baby akasefri. Baby, a friend charity me kasefri aka. You want to try anyway? Ami shramu pa ni mejuma pa moye. Damas. Ami shramu. Somebody a program yaba
na ɛka nkurɔfoɔ ne yɛ nso yɛwɔ ma no ɛtu yɛfo no yɛni kɔ yɛ ma ho nyame hyira mo na mmom yɛnya bi a yɛde bɛsɛnde mo na mode aboa no ne nana no nso nyame hyira no nto ne nkwam medama ase yɛn nso yɛda ase paa. Hello mama sir Pacho din baby akasa free. Me name na na di asoma. Also the Charlotte. Sa da faza. Kana to so. So be. De makata so. Sama da so asa That's me shamu de bia me di mojuna na na me kan say case number 1 really no say moment because I think that is this no but what about from M1 but on the age no support a bit na na kwen because the age no ka support because what need be so no mo ano takra no be man no be to ho fi no ho a be boa na won ti no ho fi no. Hello Mama. You be there. Thank you. Young Quay. Mama Juma. I tell me the law. Obu the baby me Juma for movie car. Why me here by running at 10 years. You see the name particular thing. I can't remember. Just remember coming number. Well, was so far. Grandma many are not doing it to a far crown one that ran and say, oh, not crown over the mama and 10 years. Well, feel cry. You be on that. Remember, it's a missing from our home. Yeah, oh, yes, I know. Yeah, that's all. Oh, you can come up as I would say. That would be no ordinary. Yeah, you want to. I'm a man of Let us say hello. Sompa Nkomo. Bola. Hey, Bola. Where SK Bolas. Yamene here. Obuasia na me de mekasa efre setek wo pe na me de me butu mame na me esha wate one wapamfo ye nua me me bi wo ayo mu due bo e for the offer ade for uta ade food down unya ka ade food unu die nua ba se bi na jen enheda na wo unu se u dibi alcohol me na wo ekura bi ye for no afedi na da ho twa wo unu se wo ko amu no obi ahu na esuma wona na abwa esungu sei so bi mu ana yo obi adwuma na adwuma no fiun sa am na ekoka te ben so ayen yene ne be na tete yen ye man bi na ye refi ye boni bia e na baby e dia me ni na ho ye ya nse bibia e bedi etwa bi e bedi a e benya asama bio anso dia wo de ba no nya asem ketwa. Hello hello Pacho din baby akasa free. Afternoon, the family na pokum ka se free pokum nana yen kwai Pacho Johnson na mo kana se no yo o bo bida beneno binne pa ye dase ye sra mom waye binne pa na waye komfo waye ko wonye papa na che so no so nye papa ti mo ko fa me ta ko no ono ma ni ba bia mo lo state no ma ono ma so de busa bob mo tam ka mo sindi ka bob da ko ba is no mo so pa bob da ko ba is no mo ono o de o ma ba kina ma mo ye dase en ye Charlotte wa ko ni abetawu. Hello so for mami pay mai ni Oyibo the national jam ho ye de Erade adum the farmer who said, Papa, or bed, no, I late in our theatre no over. Now, so for mammy, and they Duba or bed do your boa, and they any birthday. Hey, you wish papa, man, happy birthday. You wish papa. Now, so for mammy, first case, no, na me can't because system more. Now, none me call hospital be. Now, hospital now me call from 18, 14, 17 years in Kolankwa, no money. Yama and a mapping you for no Komuko. I want now, Mukabe, or Mujo, or Muko check, Komuka, no Namapa, no Mufedi. I mean, say again, as a year dead, no senior Yeduma. Let me just say, Wakala, there's 17, 15 years. The party fly a say,
na ɛma no ɔmo 100 cities a day koraa na wobɛtumi aka sɛ ɛnso ɛkyɛ sɛ aberantɛ wei 30 cities a day no 1 week no yɛ 2.1 o ɛnyɛ sika ketewa eti obi wɔ Ghana ha na busum ɔma 9 million a na obi wɔ aburokye na busum ɔbrɛ 10 million a ɛkyɛ sɛ Ghana ni no ɔyɛ adeɛ tumi deɛ debi ami ka sɛ awo a yɛwo to ha na ɔba ka sɛ ni bɛrima ne wale na ma gya ya yɛyɛ maame mu yɛ ɛsaa bi no yɛabrɛ papapapapapapa ama ɔno gyanwo adwuma ama me maame nkyɛn na ɔde wuyɛ etumi bi aka maame no ɔnyɛ abotɛ na ɔne bɛrima ne ka bom na ɔmo hwɛ ma no wobɛkɔ ɔnyɛ bɛrima foforɔ a wobɛho na akwadaa bɛka sɛ ɔne papa mehwɛ no eti ɔmo nka bom na ɔmo nkyɛn ase na wale gya yɛ deɛ ɛnyɛ. Yɛda ase bebree. Hello. Wodi ni baby a ɔka sɛ free. Ìpàtọ́ mi nso mi de sọ̀rọ̀ samponsa. Yo, Masha, ayẹ́nkọ́ yìí. Ìpàtọ́ bèbè mi dàmà sí bèbè mi dùmọ̀ pa àmú ti. Ìpàtọ́ sọ̀rọ̀ tí mi yà dùmọ̀ sí na mi bá wọn má bẹ̀ mi ọ̀wẹ́ yìí. Yẹ bẹ ṣe wẹ̀ ní mu paa ẹ̀dá wọ̀ sí. Bye. Hello. Hello. Pàtó dín bẹ̀bí àkàsẹ̀ fì. Pàtó ọ̀bá sọ̀rọ̀ mi ẹ̀sán tí mo ń pọ̀ àṣẹ mi. Mi sira mo kéésì na mi ká bìí. Yẹn nua baa no wɔnyɛ 36 years by wunu no ontimi nkyerɛ adwuma pɔtɛ wɔyɛ de boa family no wodi kan di saa no sɛ na wɔn afam die bɛɛ na wɔyɛ ɛna ne maa ne nua no mo boa me ɔmo yɛ to so bio bɛrima no nfa akwadaa no nkɔ sukuu wankasa yɛmfa no nkɔ bɛrima no nfa no nkɔ bɛrima no agye n'atom agye atom wopɛ baabi atena wonkasa bi a bɛrima ma yɛmpɛ baabi ma mentena bɛrima no mpɛ baabi ma wo ntena ɛyɛ sɛ wodeɛ wonya wagye so bɛyɛ de fie haa na saa kaa sɛ wobɛsiesie awaresɛm no deɛ yɛ meyɛ a mepɛ sɛ mo ne ne tena se no sɛ ɔkaa sɛ moka aware bɛrima deɛ ɔmpɛ no ɛnyɛ sɛ kɔ ɔbɛnom aduru awu sɛ mpɛsɛ na asɛm no sɛ mobɛka a monka ma asomdwema no ntiaseɛ mmra no munya mmienu nyinaa nyɛ adwuma mfa nhwɛ nkɔlaa no anyɛ saa 36 years bɛrima bɛn na wobɛnya no ɔbɛtumi anya ɔdɔ ama wo ma mmienu na wadi ka wɔ mo foforɔ no ɛnti mesrɛ mo mesa da me nsa yam momfrɛ wɔ baa no ɛwɔ fitiam na monkasa nkyerɛ bi yie nida mo ase yɛn nso yɛda wase paa production line no ɛyɛ 0241 1262 0541 126 626 0541 126 626 production line asɛm bi a ɛgyegye wɔ no frɛ yɛn na yɛnsi nkonnwa. Hello. Pacho din baabi akasa firi. Me pacho yɛfrɛ me Eben mekasa firi Kenya ase Triba. Yo Eben yɛnkɔe wada woroma. Sɔfomane nokwasɛm sɛ awie yi awurade na mo so di ma sonko ɛda mo ase. ɛda mo ase paa ɛfimakyɛ a bɛtumi yɛda no daa mo tumi kyerɛkyerɛ. Second case in America, so one mesra mo ne abofra ne na no mo shile nkwane e mana nanu mo awati mu ne so a wo hwom na we na kwakwa na ndi abaye na ma ne ya de aduro no mo ma me ka shile nkwane no pempe won de ne na e be faso they are from the yes, yeah, that was say hello. Hello. Miraudi, baby, I'll cast free. Oh, I said, no, we're not very many. We're not party at all. I'm going to about 10 years of dealing in my key. I'm surrounded by my one of us when I did deep in the marriage. Now, I want to go. So you'll be out to the beer, and trivia and I'm going to go soon. For no seven nights, and the service of the car tonight. Normally, the people, but the idea of them. God bless them and nothing first. It's still more than ever, also, it's not more for you about the instance. Hello. Hello.
Hello. Hello. Pachodin baby akasefri. Your friend is a quick telegram kasefri aswenkoga. Yo. Na sala tayana. Don't you know she kasa. Na nenti kulitia kwa mababa. Oh. Yeah, it's my family. Hello. Pacho, is going to Casa. Yo. Pacho, is no person in Casa. Casa. Pacho, sister, no, I'm both of them about so I had the so even if sister grandpa, alone in it for a while, a week, or 160 cities. A week, 60 Ghana, and Yakola. It's them and why are they on the Tremon? Yeah, that's it. Mekuma anti-parts a queer wa or Amsterdam. Moshe show ye abruche for Nyamishwa mo papa pa London for Kate and the bra prince mo Luton Nyamishwa mo Nana Yan and ma Majua any jewel. Monsomo Croydon Passas in the area no and so Telford London Moshe Nana Quia Peckham Hima or no so saying America for Jennifer Boer or no so Hackensack and Emiliane Barbara and so Virginia Auntie Joanna and so Chicago, any adofwa, Fierbois, France, Fierbois, New York, Abrochefonia, Janet Amato, Hamburg, any adjoan so Belgium, and a fair or Bonso Switzerland, Auntie Millicent, and so US of A Wabi, Yamishamo Papa. Yes, sorry, my Abu Dhabi, Eddie Agudemu Semo Papa Pano, Eddie Abremo. And there, Joada, your free now, Chifu Free, I see ye apaye,